Yo, Year 7, Kalanguya version, titulado, Naligat, nem mo naligat, dengal mo ya. Kisula kaumbana kul kaun lakalakay ag kisula unong ni uunga kisula kaung kanapsot ag kisuum panigsa. Naligat nem mo naligat ihake pasamak ihake banag kakamaina no nun kamasangwanan tepwada problema tayo nun amin nem wadang uhutali nem liang ni nem isungat mo et ipapati anggang mundakel hutadango ibagan ng higam ibagan ng higak ibagan ng higato ngem no nem mo naligat mo dadan tepdakel idalan ni mo anapen no inanuto mo pahingawen o no mo paihapdugan naligat nem mo naligat ngem wada sila ay ni gulpi hemek idang gulpi pamatid ang gulpi et mo ipapati mo et mo ipatibol tep naligat nem mo naligat ganda to dadan dakel ida manguhuta tuo imbis nga daka et mo itudwan ni mo pampephedan anditep daka et mo itudwan ni mo palalwaan daka mo palagan ingah idan man ingah idan ya dakel hutad da tayo kaan na pano ina nuto ngem naligat mo nem mo naligat ihake banag. Yo, Year 7, shout out yaman idagayam nun tada supporters tayo ang Kalanguya vloggers, Kalanguya athletic, ang Kalanguya musician, ang tada kamanor organize ni Kalanguya ethnicity, Kalanguya indigenous people, Kalanguya IPs, and tada katribu tayo ang Kalanguya agi tayo da tayo pakakainalpuan ni Kalanguya kamang kaman ni kamang kibal kamang kaman dak kamang kaman lawlaw kamang kaman naha mimiksan man uno na dumaman ni Tagalog English basta haman yaman ni gulpi at apo di ho imawadag biag tayo di masangwanan di na espirituan na yung pisikalan na yung materialan tanhi papay ni unali ni tayo sangsanguan iya manggayam idadanon ta wadya likod niyang grupo diya Kalanguya group tada loyalista dan admin tayo ang tada wada dadyan kaman appreciate ang kaman in-entertain ni hake tanahake et itultuloy tayo ya so nga haman niya buhay may bagak at agyugayam liliwan na ni paki-support, paki-subscribe uno paki-aduman tayo entertaining ni hake tanake tan advertise yang nuhi padaman ni unalida pa ni talent ni hake uno ilida pa ni pian tayon basta man tapian tayon i-advertise. Ito yun.